Чыыр, уомул балык кыһыллыбыт амтанын бары дуоһуйа манньыйа кэтэһэбит. Бүгүн биһиги кэпсэтиибит тоҥ балыкка ананар. Күндү көрөөччүбүт күн дэлэйэ биэриигэ соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэйэ биэриигэ ыалдьыппыт тоҥ балык күрэх ааптара, тэрийээччитэ Борис Ануфриевич Николаев ыалдьытыыр. Үтүө күнүнэн! Здорово. Быйылгы күрэх хайдах түмүктэннэ дии санаатыҥ? Быйыл булан бу ыарыыттан хибээстээн ити вынужденно студияҕа барда, окунан баран тэрээһинэ наһаа үчүгэй. Урукку төр холоро хибиске була саҕана биһиги бу строение быраһыны тириэхпит иннигэр балык ыырата буотун күп кырата. Буотун ханнык баарар кырына хамнастаах игерин атлаһар кыахтаах. Онтон бу строение ту оҥор буолбуттан ыла именно Якутскай куоракка балык хыыната добочу таҕыста инникинэн бу хоту хир балыксыттара хин дохуоттара улаатта. Оччоҕо бу күрэх балык таһымын улаатыннарда диэххэ. Рекламны улахан рекламны йоксу. Реклама диэбиккэ рекламалар кини сүрүн туһата туохханый? Тоҥ балык диэн боростуойдук историяны эргиэн кэнниги эргиэн көрөр буоллахха бу нууччалар биһиги Питер бастаан кэлэллэригэр билиҥҥи курдук торговай сиэтигинэн суох буолла. Инникиден бэйэлэрин аһыы үөрэммит астарын аҕалбаккалар манна кэлэллэр. Ол кэлэн баран да олохтоох дьоннор бу тоҥ балыгы, тоҥ тугу убаһа тиин оннук маннык былыргыттан бар буолар. Ону хорохтор хиргененнер хиэбэттэр эбит. Онникинаннар ол хиргенен олохтоох дьон аһылыгын аһабатах дьон үксүлэрэ сынгаалаан өлбүттэр. Онтон дьэ олохтоох дьону кытта тэҥҥэ сылдьан, кинилэргэ кытта тэҥҥэ аһаан, сиэн барбыт дьоннор олор туохтара ыччаттара, потомоктара билин күн бүгүҥҥү үөрэ сылдьаллар биһини кытта. Вот. Уонна бу тоҥ балык туга диэн киһи иммунитетигэр көмөлөһөр. Манна балыкка арааһынай минеральнай веществолар диэн омега-3, омега-6 диэн витаминнар хаамай манна элбэхтэр. Ону тоҥ балык иһитэххинэ отун олох организмын бэйэтин туун көмүскэнэр күүһүн улаатыннаран биэрэр. Чэрэ бу балыгы талыы хэнидэ биһи тугун көрүөхтээхпитий манна көрөөччүлэрбитигэр билбэт да дьон бааллар хоту дойду киһитэ буоларын быһыттан сырдатара. Дьиҥнээх подлёканы хайдах араарарын диэн боппуруос. Хаамай боростуойа туох болар? Холобура муус анныгар илими билигин хостуу сылдьаллар. Ону тыыннаах балыгы таһаараннар мууска барааллар. Ол бырахтахтарына балык аяқтан мөхсөмө лапчааннарын харата маан өлөн хаалар. Ону ол оннук тоҥмут балыгы кулгалалар хайаан да бу лапчааннар бата тоһута бараллар. Онтон бу туох түбэспит биһиэхэ летний пучина быстрая заморозка кини. Да, бу туга лапчааннары бары бүтүннэр летний киэн оннук болар. Ото күһүҥҥү. Онтон подлетка, дьиҥнээх подлетка хайаан да бу туохтара тостор. Уонна олора былырыын балыктаммыт балык эмиэ туох ураһатан бара атыылаһатыахтарын. Ону тугун көрөҕүн? Туар хайытыгар хаан тахсар өлөрүгэр. Ол хаан тахсана ол хаана ярко красный буолар. Онтон былырыыҥҥы киэнэ харааран биэрэр буолар. Туга простой. Аны буоллаҕына те биһиги холоро хотулар уугар бит балыгы күһэ хатаабаппыт балык элбэх буолар биһи үчүгэйин талан. Ону хараҕын көрөҕүн. Бу бу хараҕа бу туохтаабыт маҥхайбыт буоллааны ол аты ууга утуйан хаалбыт сөлбүт балыгы таһарын. Онтон бэйэтэ эмис кэлбит балык буоллаҕына хараҕа эмиэ хара буолар. Вот онон бе. Аны көрөөччүлэрбит туһаныахтарын сөбөбүт Аны бу балык дьэ эмис туу ырыган дуу диэн темаҕа дьэ бу туох бар дьэ бу жировой плавник диэн аатынар. Бу плавнигын аттынан маннык примерно маннык мысленно быһаҕын, быһаҕына. Оны тугун көрөҕүн, сечениятын көрдөххүнэ, холобура, маннык хомундук буоллаҕына олата спортсмен, онтон маннык төгүрүк буоллаҕына эмис. Онун быһаарар. Быһаарабыт туттаманы, бу балыгы? Бу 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 спортивный хоҕос. Сайыҥҥы күҥҥү буоллаҕа. Оннук. Яны буоллаҕына астааһын кыһыы араас ньымата элбэх. Хорохтор тобуктарыгар кыһалла, хорохтор чэ бу биһиги арҕаа диэки туохтар ходу дьоннор биһиги маны балыгы коксут атаҕыттан төбөтүн кыһабыт. Улус улус тустуун. Улус улус тустуун. Халамалар холоро маннык кыһаллар. Оны быһахтарым ярааны болар холобура. Именно балыгы кыһар буоллахына примерно маннык балтараа төгүл уһун быһах оҥостоллор. Очон кыайыылаахтык туохтур кыһар буолла. Ити көрдүк. Онно бу миэнэ универсальный туох. Рабочий быһа. Маннык тахпыны бу балыгым хүүрэлээбэ буола хаалар бу. Уонна туохтугун бу плавнига бар дии, жировой плавнига. Бу буоллаҕына туох акула плавнигын курдук примерно качествота, свойствота. Онон буола дьигинэн хүрдээх хыналаах уонна туох эр дьоннорго холобура кыахтаах буолалларыгар көмөлөһөр диэн ааҕаллар. Туһалаах. Туһалаах. Ханнык өрүс балыга буоларын киһи амтаныттан ми баһар үөрэммит киһи баһарар ону тус туһунан өрүс амтана. Уонна уутун сыта эмиэ тус туһунан. Өйдөн туохтуу киһигэ ону онон быһаараран. Оннук эбит. Ити күрэхпит туһунан кэпсэтиигэ төннүөххэ эрэ. Быйыл дьэ 14 хамаанда кытынна дии, биһи көрбүппүтүнэн. Өссө атын омук бүрээт дьон эмиэ бааллар этэ дии. Кинилэргэ эмиэ балык баара буолуо уонна манна олохтоох дьон буолла. Ол иһин арааһа ити биһиги бу аспытыгар эмиэ чугаһаан эрдэхтэрэ. Үөрэммиттэр. Кинилэр ити маладьыастар инник уже кытыннылар. Үчүгэйдик кытыннылар, грамотнай байтык кыста ити туох бүрээт буола. Ити үөрэммит буолла. Мээнэ киһи киирбэтэ буолуо күрэххэ. Күрэххэ. Ол ата эһиги конкурскус сыалын соругун ситэн эрдэҕэ дии бу туох балык астааһынын быраабылаларын да үгэстэрин салгырга дии. Бу тириитэ туохха наада? Бу холобура бу тириэккэҕэ сразу бэйэтин кыһан бардымыдан бу тириэккэ итини ылан түргэнник ириэрэр. Ону ирбэтин дьэ маннык уураан. Бу туох курдук. Уонна? Оччоҕуна бэйэтин этин манна уураан уонна туохта ирбэт буолла. Сөп. Иһикке чо бэйэтэ салфетка курдук. Да, салфетка курдук. Природа айылҕа туга, бэйэтэ оҥорон биэрбит туга. Во, уоннук уруллуохтаах. Сөп. Кыһар киһи буолуохтаах. Кыһар киһи бэйэтэ. Кыһар киһи бэйэтэ, я же отвечаю за продукты. Дегустатор курдук да? Хайдах эбитий бу балык? Үчүгэй. Летний пучины кенеде үчүгэй. Балык хамай миннигэ сире бу көхсүтэ уонна өрөҕөтө. Кэнники бириэмэ маннык кэнэр буоллулар дьоннор. Харыйа курдук. Харыйа курдук оҥорон таһаараллар. Арастан кыһык Арастан арастан кыһар. Өссө ти рубанина диэн эмиэ оҥорор буолбуттар дии билигин маннык. Стейк быһылларын курдук. Да, да, да. Бу хонук элбэх киһигэ тигисин диэн бу хамай миннигэ сирин оннук бэлэмниигин. Оннук. Оны өсө үчүгэй компания элбэх киһи буоллааны үгүлэтэн, хытатаан маннык гына түһэрэн кэһэ. Вот. Балыкпыт ирбит да арычча? Арычча куорат буолла. Хейин да кэһо. Уонна бу кыһар киһи быһаҕынан маннык управление үйрениэхтээх. Холобура эн аһара халыҥ кыннахына иһигэр уҥуоҕа бүтүн хаалар буолла. Онтуга Эмиэ аппааһынай, холобура туохун пищевокын таарыйан сөп. Уҥуох төбөтө. Өрөҕөтө сыата. Өрөҕөтүн маннык гынан баран туспа кэччиктиэхпит маны. Хаамый сыала уонна минньигэс этэ. Минньигэс миэстэтэ. Маны оҕо дьахтар сөбүлээн иһир. Чэ бу курдук. Хайа өрүс балыга эбитий? Эн амтайбы киһи. Лена кene. Лена кene. Үчүгэй да туруга? Үчүгэй. Балыгы кыһыы диэн практика именно Россияҕа биһиэхэ бар. Атын сирдэргэ биһиги курдук астанан аһабаттар. Биһини холобур белково-липидный тип питания именно маннык сыалаах туохтаах аска үөлгэ уонна сибиэһэй замороженный ас ас эмиэ бар. Ону иһиэтиэхтээхпит. Бу маннык оҥоһулларын уурулларын саҥа көрдүм. Дьигин тирэһинэбит. Өрүспүт, уубут ыраас буоларыгар хас биирдиибит кыһалыахтаах буоллахпыт дии. Конечно. Хаамай планетаны хири киртитээччи киһи. Айылҕа ол иһин хоту сиргэ дьону элбэтэ сатаабат холобура. Оннук айылҕа хохуона. Харыстанара буолуо. Да, бэйэтин харыстанар буолла. Борис Нофрич, бүгүн биһи бириптер кэлэн кыттыспыккар, кэпсээбиккэр, сэһэргээбиккэр махтанабын. Эйиэхэ доруобуйаны баҕарабын. Спасибо. Төрүт ас туһатын кэпсиир күн дэлэйэ биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһи биэрии тылдьыттара тоҥ балык күрэҕин кыайыылаахтара Матрена Угапьева уонна Алексей Птицын буолаллар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бастан туран эһигини биһиги биэриибит аатыттан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Бу иккис кыайыыгытынан. Дьэрэ кыайыы кистэлэҥэ туохханы иккистээн кыайарыма мэнэннэн буолбатаҕа. Команда үлэтиттэн өйүүр дьоннор элбэхтэр этэ, управабыт даҕаны поддержкалаан, женсоветтарбыт поддержкалааннар. Уонна бүтүн республика үрдүнэн аймахтарбыт прямой эфиринэн көрөн олорор буоланнар, хүрдээх биһиэхэ күүс буолбута. Түрөнө буолбутурбут аҕай. Быйыл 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 тугу даҕаны маннык хаҥара турааччыбын били. Кыһарбар ине лыма. Аха маннык ити ити кусогу лыма пока эрдэ диэн. Бу кусогу билигин ууру. Били фундаменын үөһэ таһаарарга. Онно эме доли секунду бар. Төрдө, төрдө сантиметр олох начаас оҥордум. Так, покажем. Дьэрэ суллары гынна дииллэр. Төрден сантиметр, төрден сантиметр үрдүктээх буолла. Сайсары округуттан Алексей Птицы, Матрена Гапьева. Дьахтар онно эр киһи туга эмиэ көстөр дии, маннык өйдөһүүтэ, хаддар маннык ыал хас биирдии саха ыалыгар, хоту сир дойду ыалыгар сыһыаннаах диэн мин көрөбүн күрэхтэһиини. Оннук сөпкө эттим дуу? Сөпкө эттиҥ. Бу оҥул балык. Хокой заморозка. Оҕус ити тугу биэрэн. Дьэ, хоту дойду дьоно амтаныттан ханнык өрүскэ уста сылдьыбыт балыгын кытта быһаарыаххытын сөп эбит диэн. Балык амтаныттан уонна үчүгэй туохтаахтартан игем тиэлээх уонна доруобуйаҕа туһалааҕын иһин киһи сии сатыыр балыгы. Төһө кыалларынан. Төһө кыалларынан элбэҕи сии сатыыр. Төһө элбэх балыгы кыһаҥҥыт эрчиллэҕитий хайыгытый баҕаста кэннинээҕи кистэлэҥин биирдик төллөстүҥ эрэ. Бастакы көрсүүбүтүгэр ынырык уһуннук бэлэмниппит, Алексей. Үс күнү быһа бэлэмниппит. Дэ үс хас балыгы кыс да кыс сиэ да сиэ, кыс да кыс сиэ да сиэ. Управаҕа бэйэтигэр. Мин билэрбинэн Матрена эн Ньурба улууһуттан төрүттээххин. Балыкка интерес хаһан үскээбитэ эйиэхэ? Оны хайдах кэлбитэй? Мин уопсайынан балыгы кыраһа дьарбыттан сиирбин аснабын. Соботтон хаалан биһи дэриэбинэбитигэр оттон уопсайынан собо эрэ буоллаҕа дии балыктарбыт улахан балык диэн суох биһэҥээргэ бүлүөҥээргэ. Хотулартан Болуҥ улууһугар? Болуҥ улууһугар. Школаттан быһа кыһабын ба. Ханнык дэриэбинэтиттэн төрүттээххиний? Сиккэ улуус айгын диэн табаар суол. Икки тутаахтаах быһах. Оҥоһута атын буолар арый мөлтөгүрдээх эргийдин хайаатын диэн. Ура чараас гыннахпына манна көрүллэр. Бу маннык үчүгэй баай стружкалар оҥорон таһаарар Алеша. Оны бу мантыкайбыт биһиэхэ туох буолар була строительный материал. Оһолун төһөннөн үчүгэй стружкалаах. Чараас гынаан да өттүн эриллэр. Гирети бартын кэсээн. Балыксыт бердэҕин. Улахан үлэннэн кэлэр бу балыктааһын. Бурҕаны, тыалы, кууһу барытын аһаран дии. Кэпсээ эрэ баһаалыста туох мүччүргэннээх сырыылар баар буолааччылары, хайдах тэриллэрий, хайдах бараҕатый балыктааһыҥҥа тэринэн? Эбэбит туран муҥа халыҥынан наада 10 сантиметр хотя бы. Ол не күөллэргэ бараҥҥа балыктыыр. Онно же сылаас буолар халлаан. Оҕо дьон хас сааһыттан балыктыы барар эһиэки? Школа барда да барар бу. Билии атах буола. Быа тарда. Ону аҕала, маны аҕала. Дьахталлар дьоллор дуу балыкка хинни кытта? Дьоллор быйыл сыл Бэбитэ шөйдүк балыктыыр баба. Кыра дьахтарыттан оннук көрүөнэ. Эр киһи тоһук бэйэлэр. Илим кытта баайыл. Биһи бу күннэргэ бу эн быһаххын оҥорбут Айгын Ускут диэн ыалдьыттаатыбыт. Кини быһа хайдах оҥорорун, эт балык аска хайдах быһах барсарын туһунан биһиэхэ олус интэриэһинэйдик кэпсээтэ. Ону көрүөххэйиҥ. Бүгүлэбит айдахтара дии. Онон дьэ Мандар Уус алҕаабыта, кини маннык быһах оҥорон көрдөрбүтэ. Ырааттаҕа дии, онто тахсаһы буолла. Убайдарбыт оҥороннор бу биһи ону үтүктээччилэр эрэ буоллахпыт. Аҥар илиинэн кыһарга били ыарахан оҕус буолар. Хонтуруоллууга үчүгэй буолар маннык. Төһө чараас гына ыларгын иэҥҥин барытын хонтуруоллуугун манан. Иккилиинэн. Онон били үчүгэй стружкалата хаалар. Икки төдьуххай ууга уонна тимирэ улаана дьэбинибэт тимир. 95 18 диэн нууччалар тимирдэр. Бу холура булка аналлаах быһах. Холура арий биитэ уһун уонна уга улахан модьу оҕус. Оҕотоҕа кына оһоллор. Вот. Онтон дьахтар киэнэ буоллаҕына иһинньигэ сиин буолар. Онно кылга сиин диэбит. Ук халтарыйбата ордук буолар. Наһаа маннык полировкаламматах иһин. Тыаҕа дьон холобура испиискэ инчэйэр иһин дии. Зажигалка буола түмнүгү үлэлээх буолан хаалар. Ол онно бу уот таһаарыха. Билбэччэ сыл буолбут чүллээбитин оҥору иннин ыллым диэханыгын да. Суох буолар. Өссө да элбэх аһа, кистэриҥ өссө да элбэх, билбэппит элбэх, былыргы уустарга тиийэхпит ыраах. Кухняҕа туттуллар быһах хайдах буолуохтааҕый? Кухняҕа били постоянно ууга, хаарга, сыаҕа, арыыга сылдьар, иннигинэн былаана эбэһээт диэххэ дуу, дьэбиннибэт тимиртэн булуон наада. Кини былаана били аска хос амтан иһин биэрбэт, иннигинэн били аһылыкка гигиеническэй өттүнэн иһин үчүгэй буолаа дии. Оттон маҕаһыыннар билин бара хуруйаллар холоро. Марка стали диэн, онно маркатын көрөҕөн булаа дии. Үксэ били российский былаана 40 Х13, 95 Х18 эбэтэр Х12 МФ диэн болар. Дууһалаах диэххэ сөп. Майгылаах бэйэтэ. Саха быһаҕа саха курдук бэйэтэ майгылаах болар. Иннинэн арыы ураты оҕус болар. Ууга барахпакка иннээбэккэ дьаһартаха өр сылдьар. Саха тимирдээх саха быһаҕынан быһан аһаатахха дьэ кырдьык иҥэмтиэлээх уонна туһалаах. Харахпытыгар хаһан да көрбөтөх интириэһинэй остуоттыыр биһи бүгүн кэлэн турабыт дьэрэ бу эһиги күрэххитигэр дьиэтээҕи сорудаххыт оҥоһуга буолар. Бу буоллаҕына мамонт. Мамонт буоллаҕына Сайсаар округун эмблемата буолар. Оһолин биһиги мамонт оҥоруохха диэн буолбута. Күүстээх санаа ылбыппыт уонна как раз Сайсаарбыт округуттан туох муус маастара баар эбит. Киириктен аттаах. Ол киһини кытта кэпсэтэн, управа кэпсэтэн маны хатыаҥ да диэн. Кырдьык элбэх киһи үлэлээбит. Да элбэх киһи үлэлээбит. Уонна маннык баҕарабыт, маннык баҕарабыт. Өссө ол маамаммыт буоллаҕына туоҕун тарелкалаах баҕарабыт, биһир бүтүөр манна композиция оҥоруохпут диэн. Олус үчүгэй. Дьэрэ манна балыгы хайдах уруохха хөбүй материалны көдөр эрэ. Маннык тууруллар. Маннык бу хордох таһаджатын киллэрэ маннык. Олох бары толкуйдаммыт эбит. Киһи дьиэтигэр остуолугар маннык хаҥа дьылга да ууруон сөп эбит. Оннук курдук. Бу маны бэйэҥ тарелкаҕа туох оҥорон баран, муус тоҥорон баран, маннык подачалыахха сөп. Биһи буола домашний быт робuna маннык розочкалар этэ, ол розочкаларбытын оформляйдааппыт. Маннык. Араас үлэлэр бааллар этэ дии, ти фильм көрдөххө. Дьон фантазията диэн киэҥэ. Манна болан өссө хоту дойду отону кытта көстөр. Морошка бар быһылаах, отон бар быһылаах. Морошка иксе хаптаҕас. Бэйэтин декоратор. Оҕолоргор бу балык аһы хайдах көҕүлүгүн? Хороҕор иһиэхтэрин баҕарбаттар оҕолор хөп. Оһолин буоллаҕына форматын кыратык уларытан балыкка барынаабат курдук кубигынан иһин быстаххына кыратык албыннаан албынныахха сөп эбит. Хара экранынан уонна буоллаҕына кыһыл экранынан искэхтэринэн туохтуохпутун сөп, киэргэтиэхпитин сөп, тамалатыахпытын сөп. Оччоҕуна буоллаҕына наһаа үчүгэйдик көстөр кини. Дьэ бүгүн бостуга хаһан да көрбөтөх интэриэһинэй аспын көрдүм бу балык хатырга баар эбит. Э, балык тириитэ баар эбит дии. Алексейти туһунан кэпсээр. Машин задание. Хайдах чипсы курдук баһалааҕым э? А, чипсы бу кэргэним оҥорбута. Хатырыгын хатырыктыгын. Нелеригин Духовкаҕа буһар дуу, ханна окко? Духовкаҕа ган ылбытай. Бэйэтин арыытыгар буһар. Аха, бу бэйэтин бардар. Онтон эһи бэйэҕит тугунан дьарыктанаҕытый, тугу үлэлиигитий? Ол туһунан кэпсэтэлигэ эбиппит. Мин балык астааһынан дьарыктанабын. Ото балык диэн дьарыкталаахпын. Мин буоллаҕына IT компанияҕа Тензор диэн тэрилтэҕэ филиал руководителэ буолабын. Бэйэм активисткабын. Ол эбэтэр буоллаҕына Лига женщин активыгар баарбын. Дьон төһө билигин өйдөөтө холоро балык киһи доруобуйтар туһалааҕар эн ханаҕар? Хылтан хыл элбээн иһэрди балык иһиллэрэ. Үчүгэй. Үчүгэй. Омега 3 хаама элбэх витамин онно бар. Олус үчүгэй көстүүлээх бүлүүдэ буолла дии, кырдьык даҕаны. Хатырыктар бу особенно киэргэтэллэр. Оннук эбит. Маннык туруору ууран кэбистэххинэ бэйэтэ отой туох буолар. Эмиэ айар үлэ. Айар үлэ бэйэтэ тиһигэр. Алексей араата балыгы курдаттыы көрөр буохтаах үчүгэйи куһаҕаны, онтон эн балыгы хайдах талаҕаны. Атылаһа бардахына. Аягыгар. Атаһыджар эбитту, или хабаһыджар эбитту. Атаһыджар куһаҕан диэччигин дии. Угол бүттен болар. Вот. Кырыылах бу. Аягын сабаһыджар ордук. Онон сабаһыджар аяктаахтары талар. Тыыннаах балык. Ойбонтон тыыннаахты тахсыбыт балык. Онтон биһи биэрибитигэр анаан сыһыаннаах дьон хайдах сүбэни биэрэр эбиттэрий? Ону истиэхэй. Тоҥнуу хиир балыктар чиир болар. Күөл чиира. Онтон иккис места умул болар. Уомул муора уомула диэн ааттыыллар. Ити барыта күөл онно муора уомула меччер хирдэрэ, онно уойар, хаамай уойар хирдэрэ, өлүһүн кинилэр үчүй буолаллар. Оттон өрүс балыга холобур, ыһыы киирбит балык уже хыта аяқ болар. Төһөннөн бахыалаах оччоннон үчүй кыһаргыыр. Төбөтүн көрөҕүн. Чиир төбөтө бу бээтинде аата отнискаата насус диэн, насад диэн. Бу көрөбүт да соҕор муннулаах. Онно аяҕа бу аҕын диэкки көрөр. Тоомул диэн холобур с конечным ртом дииллэр ньүсүл холобур аяҕа тумса иннин диэки көрөр. Ол аһылыгын туоҕуттан холобур бу кини угос таһыдьар үөннэр күйүлдэр иһир бу буорга хаһан аһыыр холобур. Ол аяқтар оннук. Онно холобур чиир те улахан буолар, омуллаар будан. Омулун хырдык туохтаах өҥнөөх чешуята, ото катырга. Чиирин бу арый хараҥа болар. Күл күлүттэн тус-туспа болар. Тэһиттэн эмиэ туох уларыйар. Омул мэлдьи биир хырдык туохтаах, чешуялаах, катырыктаах. Кыһыҥҥы булт киэнэ холобур бу арый хырдык болар. Чиирыллахха айын бултамыт балык хайын тоҥор болар. Подвалген кини хаттааһы оҕус болар. Биир өттө, биир өттө кыһын булаттамыт чауп сенен правильно оҕус формалаах болар. То бу онно туох лапчааннара, хайыҥҥы балык лапчааннары ыстан хаалар. Подвалгатан өлүн лапчааннара бар буолар. Бу билиманна көстүбэт холобур. Тон бир ажаталлар. Но бир лапчаан хула халан халаачы туохха хайыҥҥы балык. Маны кыһыҥҥы диибитэ чоҕун. Бу кыһыҥҥы аха. Бу холобур хайыҥҥы омул шоковый заморозки бу лапчаан хыстайдар. Көстөр ди. Лапчаан хыстайдар. Бу подвалга тон туох тоҥорогор оннук халан хаалар. Төһөннөн түкүнүк холобур опсанан оччонон эмис болар. Чиир даана олох күөл чирдара улахан кэтит баа болалар, улахан болалар ондай кэтит баа, маннык қалың баа болалар опсанан кэтит болалар. Оттон маннык хаттагай боллаҕына уже туох ырдан олох болар. Омулун холобур муора омул вообще түп түкүнүк болар. Төһөннөн түкүнүк оччонон үчүй. Муора меччер болар. Омул муора омул өлөһүн туох амтаннаах болар. Креветка курдук амтана кэлэр хайдара. Бу оттук көлүттэн составытын тутулуктаах. Тундра күллэрин балыга туох болар. Улахан уратамтан хоқ болааччы. Маннык туспа. Оттон бу хоҕуру диэкки мастаах көллээх ирдэргэ биле туох хорох көллэртэн туох амтана кэлээши. Тиинай пахнет диилэр хорохтор. Ол курдук болар. Холобур тундра кена тус хоту кена чиирэ үчэй болар. Как улус бары билин чокурдаах техтері холобур биле брен курдук болар. Дигинен үчэй балык ханна бар бар. Ана бырга да бар көлләргә. Көл балыгы бар төшө. Калмаа да бар үчэй балык. Ус яна да бар тигер бар. Көлгә чир холобур быйыл агаяк текайр. Хамай бултан хиддere индигир, жаңы халама өрүстер. Ол көлгө бултан алар, холобур. Агаяхаллаа толухану болбута. Онно көллөртөн чирдер таккан ый таккан төрүскө өлүн билигин агаяхоос. Көл чир агаяк опсайнан биккэ бахары дүнен. Онтон омул боллагана кыһыллар омул муромо диэбитинди. Ол муромола үксүн туохха болуттанар. Көңүлүнэн ити булуңга олор кини туохха мураатак кыга бултанар болар. Онна ити то булун була болар, таймылыгга олор. Ити омул онтон кэлэр күсүн. Тубиһэхэ улаханнык промышленностен хаявата хаддара, өлүөн үчүгэй күсэ. То бу көлөттө холобур. Морабытта аны үчүгэй декат, өлүөн бу икки балык другой үчүгэй декат. Биһиги бириибитер тахсар туһалаах сүбэлэри бэйэҕит олоххутугар дьаһаххатыгар туһанаарыҥ. Онтон күндү бүгүҥҥү ыалдьыттарым бу күрэхтэһии эһиэхэ тугу биэрдэй диэн ханаҕытын үллэстиҥ эрэ баһаалыста. Кыайыахтаахпын диэн булла. Олох спартакиада курдук, олимпиада курдук. Олох күрэхтэһии аата туга. Кырдьык оннук спортивнай тыҥааһыннаах күрэхтэһии. Түргэн буолуохха, сымса буолуохха наада дии. Онуттан эһиги хоту дойду дьоно бэҕит бу мааны аскытын дьоҥҥо эргэҕэ көҕүлүүр буоллаххыт дии. наада. Уонна биһи көрөөччүлэр битеринан эһиги баҕа санааҕыт. Бэҕэтигэр эрэллээх буолуҥ, доруобай буолуҥ. Ту балыгы продвигайдер киһи быһыытынан. Опсайынан органическай аһыахтаах диэн өйдөбүллээх. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт сүбэлэрин туһанаҥҥыт күндү көрөөччүлэрбит эһиги чэгиэн чэбдик буолун.